Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg. Kuj yog tias uas review phom mus lawm na yom, kuj yog thaij thaij phom los yog review phom mus lawm. Ces hnub no kuj los review tej nyuag khoom xeem pom tej nyuag khoom uas kho kiau kab phom na yom. Pub rau nej qhov tias nej ib txhia uas nws poob los yog nws puas lawm no los yog tias nws siv tas lawm, es nws ho xav toob kas yuav no los saib seb nej ho rab phom ho siv hom twg thiab nws ho qhaj hom twg nej tsis muaj na yom. Ces yog xav yuav no los saib seb ho puas raug siab na yom, seb ho puas haum siab. Ces xws li ntawm kuv no kuv kuj muaj ntau ntau hom yom, muaj ob peb hom coj los muag nyaj rau sawv daws tau siv tau uas coj mus xeem rau nej rab phom na yom, pub rau qhov tias nej rab phom mas tej thaum nej coj mus ces nej kuj siv siv, nej coj mus hav zoov mus laij laij ces nws kuj poob lawm los yog hais tias nej muab ua nws tawg los yog nws puas lawm no na yom. Ces los saib seb nej ho qhaj hom twg. Kuj yog tias muaj ntau ntau hom li uas nej pom ntawm no thiab na yom. Ces ua ntej ces peb mus saib cov niag uas dub dub me me no na yom. Cov no no ces yog uas cov niag uas siv rau condo na, siv rau condo uas nyees rau nram qab qhov lub taub cua thiab rab phom sib tuav ces lub no na, vim muaj lub no. Nej leej twg lub ho nws ho puas lawm los yog hais tias nws ho poob lawm, siv tsis tau lawm no los kuv muaj phab xa na yom, cov no yog nruab rau condo ntawm lub taub cua tuaj nyees qhov no no, taub cua nyees qhov no ces koj muab lub no tsij pem rab phom tuaj na yom, tsij no pem rab phom tuaj ces koj nyees lub taub cua mus nram no mus ces tawm no rau pem rab phom na. Ces kuj yog tias muaj ntau na, muaj ntau txaus xa. No ces siv xob phob condo yom, siv xob phob rau phom condo na. Ho li ntawm no no ces yog cov qib, cov nplaim qib na. Nej ib txhia xyov tias nej hu cas tab zoo li peb sab teb chaws peb hu nplaim qib, cov nplaim qib, nplaim qib condo, nplaim qib condo thiab lub pob nyees, lub pob tuav tus tes tuav los yog tus kib mws na, vim muaj lub no tuav tus kib mws na. Tej nyob, yog nej ho qhaj hom twg no los hu rau kuv laib, khoom muaj phab xa na. Ho cov xab pis ntawm no no ces tus no ces yog nruab rau cov tactical top A thiab factor na, tus no na, thiab khe xoom tactical uas top A ces siv tib tug xab pis na, siv laib tag nrho. Khe xoom MC nruab tsis laib na yom. Khe xoom tactical top A siv tus no, ho ob tug hov no yog MC li, xab pis MC na. Tus no yog tus uas nws ib nyuag nyias zog, tab ywj txhav kawg thiab. Tus no tus ib nyuag nyias zog, tus no tus ib nyuag tuab zog. Seb nej ho xav laib no los hu rau kuv laib na yom. Ho hnab ntawm no no ces nws yog cov qib condo na. Leej twg kuj xav tau tias rab phom nta tsis khuab nyem tsis txhais los yog tias nws muaj npa has rau ib qho qhov tias nws coj mus ua poob piam pawv lawm no los hu rau kuv laib, muaj phab xa na yom. Ib xus li no, xa kiag ib xus li no rau nej no. Muaj phab cov xab pis nyob hauv no yom. Xab pis peb tug, xab pis plaub tug, ho xus qib thiab, xab pis tsib tug li na. Rau nej coj mus siv los coj mus nruab hloov rau nej rab phom na. Qhov no yog qib. Kuv maj mam review qhov me me zuj zus tuaj mus na yom, daim chim tej yuav ib nyuag ntev zog. Ho tus ntawm no no ces yog cov uas nruab rau ntawm rab condo thiab siv rau phom condo ib yam. Nej rab phom yog hais tias nws tua uas, vem li nws tua cua uas nws pheej tawm tsis zoo na yom. Cua tawm tsis zoo los yog hais tias tej thaum nws ho uas tso pa tsis xab mawm no ces tis tus no ne. Tej thaum nej tus no tus uas xib pis no nws tuag lawm los yog tias nws ho txhav dhau lawm no na yom, ces nws yuav tua cua tsis xab mawm ne. Ces yog nej ho xav paub no los muaj phab paub, tus no nruab xab phob phom condo. Tus kaw cua thiab qhib cua ces tus no na phom condo li na, tus no yog tus txheem, ho cov no cov npog daim kib mws MC khe xoom na, tactical tej siv cov no tag nrho. Seb leej twg ho xom cai hom twg. Qhov no kuj yog qhov npog uas ntawm rab condo na, rab phom condo ces siv no. Tus tes tuav nta uas ntawm rab phom condo na, leej twg ho qhaj ntawd los rau kuv laib, muaj phab xa, ho tus no yog MC li. Phom MC mas nyiam nyiam poob tus no na, leej twg ho xav tau no los hu rau kuv laib. Phom MC Support phom MC, qhov no yog xum uas nkauj mos txwv MC thiab. Leej twg ho tias khaj lawm los hu rau kuv laij na yom, mam xa rau nej. Cov no support coj los muag nyiaj rau sawv daws na. Ntawm no yog fam koob Discovery. Ho ua kib mws condo na, kib mws condo leej twg li ho tawg lawm no los pauv laib, tuaj mam xa rau nej, cov no coj mus pauv. Ho li ntawm no ces yog cov roj na, cov roj pleev koob xoom pleev koob xu los laib. Mob los muaj phoob xa na yom, mob nruab tab tij kaum MC kheb xoom los laib tag nrho cov no na. Ho cov xum ua lij los yeej muaj, xum ua lij xum no yog cov vaus pab noj na, cov no vaus pab noj. Tus no yog vaus pab nai, cov no vaus pab nai tag nrho. Vaus pab noj na, thwb no kuj yog vaus pab noj, cov no yog vaus pab nai tag nrho. Seb twg ho xom cai no los hu rau kuv laib. Cov pem toj no kuj yog spring condo na, spring condo. Leej twg ho xav tau los hu rau kuv laib na, no meem hav tham vaus pab noj. Ho cov khem no yog cov uas nruab rau tab tij kaum na, tab tij kaum MC kheb xoom los sis cov no tag nrho na. Tus no ntev zog, tus no nruab rau cov vaus pab nai na. Cov luv no nruab rau vaus pab noj los yog tab tij kaum thiab na. Cov khem los muaj phoob xa. Ho ntawm no yog lub kev xiam condo na. Kev xiam condo. Leej twg ho xav tau no los hu rau kuv laib, muaj phoob xa na, kev xiam na. Tsis tau siv khoom no neej li na. No kuj yog lub thoj, thoj qhov to, qhov to condo na. Nyob yam tias cov kav ntev na yom, ces nws muab no nyws rau qhov no ces yam kav tuaj tshwm rau qhov no ces tuav ces mam muab lub kev xiam nyws rau qhov no to na. Leej twg ho xav laib no hu rau kuv. Ho ob lub no mas yog ob lub vaus na, ob lub vaus. Nej leej twg li ho pias lawm na yom, puas lawm, tsis muaj no los hu rau kuv xa rau nej laib na. Cov no vaus condo na. Qhov no qhov tas kuv hais nyws na. Qhov no ces nyws li no, nyws li no rau ntawm rab phom no. Ntsis rau rab phom ces muab no nyws, nyws tus vaus tuaj li no rau pem rab phom. Nej cov siv phom condo nej yeej nkag siab nej yeej khaub cai yom, nej yeej paub. Nyws li no ntag na. Ces nej ho qhaj qhov twg no los hu rau kuv laib. Cov no kuj yog xum ua lij yom, xum ua lij no roj lub mob. Cov pem no yog cov fam vaus na, los yog taaj vaus. Leej twg ho tsis muaj xav tau no los hu kuv laib. Cov no xab phob muag nyiaj na. Cov pem no kuj yog thoj npeev xeem, thoj npeev xeem Discovery, ho peb lub ntev ntev no yog cov thom A los tsis yog thom A, yog uas BSA lawm. Cov no BSA, cov no Discovery tag nrho. Leej twg ho xom cai cov thoj npeev xeem no cas los hu rau kuv laib. Cov no kuj yog uas khav koob, kav ces koob xuj na, kav ces koob xuj kuj muaj phoob xa. Ntawm no yog koob Discovery, no koob BSA rau rau cov uas thom A yom, nruab rau thom A na. Pem no kuj yam nruab rau thom A, koob BSA, khav koob BSA na. Ho puag pem no kuj yog cov kav, kav condo, kav nruab MC, kheb xoom, tab tij kaum, thom A laib tag nrho cov pem no. Ob yav pem no, ob yav no los nruab rau condo na. Ntev 50 na, leej twg xav laib kav los hu rau kuv, khoom muaj phoob xa na. Raws li ob yav kav uas nws yog nruab rau MC ces nws yog kav thib khej Hong Kong na, 12 kiau. Ho qhov uas nruab rau condo no ces nws yog kav Indo na, kav Indo 12 kiau thiab. Seb twg ho xom cai qhov twg no los hu rau kuv laib. Nej ho toob kas xuas twg qhov twg los hu rau kuv laib na, khoom muaj phoob xa, muaj phoob xa rau sawv daws. Cov no cov nplawg qib, cov kab tshaj mas xum qib na, xum qib nej txhia kuj hnub hnub los lawm tab sis mas thaum ntawd kuv tsis tau rub los, ces yog no kuj rub tau cov xum qib no los na. Twg ho xom cai los hu rau kuv laib, khoom muaj phoob xa na. Xab pis, xab pis MC, kheb xoom, thom A muaj tag nrho. Leej twg ho xom cai xuas twg los hu rau kuv laib na.